Dr. Muluzi amene muli a first patron yathu, ulemuso Honorable Ziriro Chiwambo a patron yathu, komanso zipani zonse zimene zabwera pano, DPP, PP, Petra, National Development Party, silichula mayina ndiko chula zipani, Mafunde, UTM, Minibus Association, PDP, sinachule mayina ndikuona kuti nthawi ndiye amene atiyankhula omaliza patron, ndakuona kuti amaliza msonkhano ndine ndikuopa saona simuyamba kuti uwoza chifukwa kuyankhula kwa patron kwathu wadigwira mtima kwambiri, ndiye sesa kuyankhula speech yanga inayankhulidwa, of course my faith leaders, Reverend Kanjerwa, Reverend Kadawati, Prophet David Mbewe, Bishop Chimwemwe Ntua, masheikhs onse, komanso ma veterans onse achipani, atolakani onse, komanso friends of UTF achokera ku South Africa, azimayi azibambo. Ine tsiku la lero ndikuchepekedwa kwanga ndikuyima pamaso pano kuti tisegule msonkhano wa National Elective Convention ya UTF 2024. I welcome each one of you, our dedicated delegates, our esteemed guests, and the media fraternity. Your presence here today is a powerful testament to the enduring spirit of the UDF, the party that helped usher in the area of multi-party democracy in Malawi. I chair our convention. Tumafuna ifa UDF na member onse nditonse tilipani, for my members who contributed immensely to the party that have since passed away. Pali mamemba ambiri sindachula mayina ambiri ya UDF amene atisiye, koma kumafuna kuti mundichite join and pay tribute to our late Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima and our former First Lady Madam Shanil Zimbili Muluzi, and all the others who died in the tragic plane crash at Chikangawa. Komanso mapatron athu amene atisiya pazaka 5 izizi, Patron Patrick Mbewe, Patron Peter Fachi, komanso ambiri sinditha kuatchula akuluakulu, komanso ndimtchulaso Lucius Banda. Lucius Banda played a big role kuti timaiba tipavina apa ndipo zake. So although adasintha democracy metu namwena kusina kulowa chipani kwina, but let's all pay tribute. Can I ask all of us to join me for a 1-minute silence in their honor? May their souls rest in peace. The story of the United Democratic Front is one of courage, conviction,
and deep commitment to the people of Malawi. It is with gratitude and humility that I stand before you today to open the 2024 Democratic Elective Conference. Madam Chair, and all members of the National Executive, North and Tumizos, region, district, Komanso constituency, taitana antu mpaka na at grassroots level all over the country. UDF ndi chipani chochokera ku Chitipa mpaka na Sanje. Komanso ndi chipani choti sichiona ntundu midane nena achia mwiti. Tonse ndife tonse amalawi. Speech mena anena a patron yatu. Tonse fe muno titenge puziro. Komanso anyamata ndasikana amene mutatenge mipando. Tieni dziko lathuli tisalole kuti tigawikane wa all Malawians. Pepanda isi ya speech sapano chifukwa speech yache yanditenga mtima. Ndiye I think in my reporters I'll give you my little speech because I don't want to bore people. Chifukwa zinazo zikhala ngati kuchita repeat zimene ayankhula zanga. That's so kati mimi ukayankhula kumapeto sabino machita chani kuyankhula zimene ayankhula eni. Ndiye ndikuziwa kuti nonseni mufuna kuti sabino tigwire ntchito. Uziwa kuti executive yanu yanyuwani ibwerali imusanka ndani. Koma ineyo UDF ili ndi uje story mchizungu. Ife ndi olimba mtima. Pamene timachita campaign tai 92-93 kunali kulimba mtima. Panalibe zimezi kuchitika masiku ano. Timalimba mtima tasokozedwa nda share atu a patron. Timaluwa mtengo mwaza kumwa palibe kukagona mtengo kugona nayo njala, and at that time panalibe kuvutisa za ndalama. Koma tindalimba mtima kuti basi tufuna zinthu zisinthe. Ndiye lero ndipemphe especially UDF tieni titenge chisanzo chimene achea ndi anthu amene analipo kale ambiriso mwatsoka anatisiya. Koma ineyo I pay tribute kwa former chair, a former chair, sorry not former chair, a patron. Time ineyo ile ndale sinimaziziwa. I knew nothing about politics. But that meeting that you came to Mangochi, nguli underground, kumabe underground mutatuluka. Nakwera kutatengerwa kuti ya. Time ineyo ndi mpando ku Congress wa ukasula. As kodi inu simujoina nani? Yeah, ndijoina nani. Chifukwa naona zoopya which I don't want kuti ndiyankhulire chifukwa cha Congress. Chifukwa choti ame Catholic napita ku chalichi ndikumene koko amawerenga kalata ya mabishop iji. Ndiye ine amafuna kuti ndijoine ndinyamule chikwangwani ndisogolere azimayi ndazibambu tipite kwa Bishop Pasolari tikabupe ine nakana nabisala nyumba mwanga akuti ineyo chifukwa choti ndapita ku chalichi ndimakamvesera pastoral letter. Mpamene siku limeneyo ndimene nati kuti ano it's too much. Ndiye pula wala che atabwera naona kuti basi ndipite ndinakaiwa ndawo pasaje.
kuti ndinene yu kulepera. And dinari service, I had a lot of opposition from my family. One of them is here, Messi. As he I've got 4 daughters, my young Moyo, and my brothers. Aliese, anandilizi. Mami, mkapedwa atukumeneku. Inungulo wandari. Tanena ni mtu mozi kunungata amaziwa zandari. But I took the courage and said, Butiyai, I want you are in Wakanda. They had another one. When you were badokumeni. Let me pay tribute to my mother who looked after my children whilst ndikutandiza kumenya mkondo ni Dr. Bakili Muluzi. Lero, after so many years in politics, yeah, they've accepted me in politics now because they ended up changing. And Sindikala Bansiapa, let me pay tribute to them for giving me the courage. President Lero, I'm handing over to where I don't want to announce the name. Electoral Commission. I'll be doing somebody else's job. Let me also thank Right Honorable Atupere Muluzi, the immediate former president. Iwo damina nagisanka ine out of the vice presidents. We were, I think, 3 or 4 vice presidents. Ana ndisanka kuti ndirichito zina ndukagwirani mpando mpaka na convention antu akazasaka. Ndukulupirira speech yoti zinthu zimene ndapanga as a president for the past 2 years or let's say 5 years tipatikiza ndizina zimene nagwira Atupere ndi yankhula pasoko program ikayamba yoti tiyankhuleza chipani koma apa siti yankhula chipoti chita repetition koma our founding father what first patron Your Excellency Dr. Bakili Muluzi, ineyo I owe all the gratitude to you for what I am today. Chifukwa, there's a lot of responsibilities that I got in Ianta. Dr. Bakili Muluzi, as the president of the first multi-party government, he chose me many positions as a cabinet. It means he entrusted me to do a contribution to that government. Dr. Muluzi, I will always appreciate what you did to me because unduna tusimasewera umaphunzira zambiri timangoziona ngati kuphweka zinthuzi, but it's a responsibility that you gave me. Minister of Women, I took over from Eda Chitalo, then Minister of Health, then Foreign Affairs, and I can say I was the longest serving Minister of Foreign Affairs. Thank you, Dr. Muluzi. Komanso, atati sanka Right Honorable Atupere, National Executive within 7 days met
and they were given the liberty to choose anybody else. For constitution yatu, si lola, kuti just been handpicked. I'm handpicked. But I know, Right Honorable Atupele Muhoozi, I'm sure when he was choosing me, he must have known that I'll take the party forward. Koma, one step was missing. We had to go to the national executive, give them the opportunity, asanke mukakufuna, oya ine, amina dasankidwa kale. So when we went there, people endorsed me as the president of the party. Today, I'll be handing over. Kumandiyamika no sechipani, kuyambira ma region, my district, my constituencies, no send the support that I got. I received massive support. I cannot say we've tried whatever I could do to keep the party going. Komanso I am a Secretary General. Popanda kwa yamika a Secretary General ndilakwa. Because I have never been a president before. So the Secretary General made sure we were doing everything according to the Constitution. Kombaso helped me kuti sapano tikachita executive. Zimakweka ukaona kuti ena akupanga, but zikakubwera iweyo sizamasewera. Komanso ife IUDF pali zambiri zimene mutikumbukira. To a free education imene ili lero iyi komatu indata. You can agree with me, free education a patron yatu is no longer free education. Zimene munafuna inu lero ana ambiri akulepera kuta ku school. Chifukwa chani pali tima fees chakuti so that has replaced the fees which are maybe even double or 3 times, and many children chikaluwa mboma 2025, and I am sure tiluwa mboma tichita introduce back chikwa free education ija yapuzisa ntudwa Malawi. Those who could not afford, through your government, Dr. Bakili Muhoozi, a lot of children went to school. Dear President-elect, Sirikita mentioned, because it's not my job, imeneyo izakale manifesto yatu. School ya Lulere, Ibwerere, maybe even secondary school. I don't know when we do the manifesto. Ine basi asiyo kuyankula chikoza chulukisa isi. Then tikayankula kwa mbili hapa kwa ma reporters. I think we can take the speech, but maybe you can add this which I've just off the cuff heard. Let me also thank my Mementa Zanga. Nani nato time in Panari Eda Chitalo, she's still here alive. I think one of these days to be Ukaona. And I wish she was here also. But anyway, maybe it was not possible for her to come. But we invited her. Also, my mentors, Achita late Bwanari. In fact, late Bwanari, the men are Tima. So Tapanga William and George. So it wasn't easy. So these people, amongst others, Komanso, Sidukufuna kuyiwala. Tikaiwala, little quicker. I think the MPs who were there, 2004 to 2009, I think Right Honorable you were there. Komanso and Madam Angela, you were there. Abubakar Mbaya Munalipu. Let's pay tribute kwa Ngantafu. Inali nthawi yopweteka. Timayankhula kulumpa kutani boma litasinta. It was not easy. Zimene zinachitikanso pamabwera anthu, people didn't understand us. Amayesa ife tikufuna kusokoneza. But timatawa parliament kutawa.
kwapeza anthu ali ku gate funa kumenyedwa, to the point kubisala kutulukira kuseri. We are trying to defend democracy yathu. Had it not been tate watu kabati nchule tate watu sapani, ife kudaoneka nkhondo yoopya koma anatilesa ananga chonde siyani titukufuna zimenezo. But I thought, let's remember those, especially late Ngantafu angakhale ena makunda kwakumbukira zoyipa zokhazoka. Let's not do this. That man led us to fight, not in Zibagera here, fighting in parliament. Sisi nalizabu nuzmenzicha zinatichitikira koma iyai kokhala ife ndi chipani cha tolerance. Let's move on. Let's forget about tiyambireso one. I think ndikatero, let me say I declare the National Elective Conference of 2024 duly opened. Chomalizira iwe Messi, tell your sisters, I go and see on Facebook, tell your sisters, tell your uncles, my brother in the UK, your aunties, tell them mommy is safe, very safe, and I will continue being UDF until the day that I leave this earth.